Mwaramutse neza nshuti banywanyi w'ibiganiro byacu abatwumviriza baherereye mu bice bigiye bitandukanye ngakuri no mbonesha kure yacu ari na yanyu ya Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane yihuta agaruka ku bigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye turabaramukije mwese muri kano gatondo ko kuri uyu wa gatanu kwigenekerezo ya 27 ukwezi no kw'icenda umwaka wa 2024 turabahaye ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza baherereye mu bice bigiye bitandukanye turagarutse mw'idonido ry'amakuru azindutse aravugwa muri kano gatondo by'umwihariko aho tugiye kurabira hamwe ibikomeje kugenda biravugwa cyangwa se bikomeje kugenda biribonekeza nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusomera twibanda ku bikomeje kugenda biravugwa mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse n'ahandi hose hirya no hino ku isi. Ikaze rero dore ingingo nkuru turaza kugenda turibandaho muri kino kiganiro cyacu muri kano gatondo. Amakuru yihuta adafise vumbi rero z'umwihariko turaza kugenda turayatangurira nga muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi nkuko bikomeje kugenda bigaragara mu nyuma y'iko rero z'umwihariko hamaze imisi haravugwa amakuru akomeye cyane biravuga ko rero hari bamwe baje kugenda baratera inyubako ikomeye cyane isanzwe irakorerwamo by'umwihariko n'ibiro bya CNDD-FDD biravuga ko rero bamwe mu biganjemo by'umwihariko abandi bantu batigeze baramenyekana baje kugenda bararasa ndetse bakaza guhitana batari bakeya mu gihe amaze imisi haribonekeza rero by'umwihariko amatati hagati y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi ndetse by'umwihariko n'abandi bagiye batandukanye ariko CNDD-FDD yo ikaba ikomeje kugenda ikora iyo bwabaga kugira ngo by'umwihariko ibashe kuba yogumana ubutegetsi. Hari bamwe rero bavuga ko kuba CNDD-FDD cyangwa abayoboke babo aribo benshi cyane mu bigendanye n'ibikorwa byo gutegura amatora ari bimwe mu bintu bikomeje kugenda birabangamira ndetse bikagaragaza neza ko aya matora ashobora kuzagaragaramo ibibazo bikomeye cyane bakaba baje gukora kino gikorwa. Ni mu gihe by'umwihariko indi migambwe igiye itandukanye nayo yari imaze imisi irasaba yuko hokorwa amatohoza ku bigendanye n'ibibazo bikomeje kugenda byibonekeza. Amakuru y'ubutasi aremeza ko rero umuhari w'ingabo udashaka rero ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye rero muri iri joro ryaheze rero z'umwihariko ubwo ni mu ijoro rya rero hari kwigenekerezo ya 26 ukwezi nuko icenda umwaka wa 2024 by'umwihariko rishira nyine kuri wa 2027 wateye rero by'umwihariko ahari posiyo y'ingabo z'u Burundi muri Buringa muri komine Gihanga muri Bubanza bakaba batunguye intwazangabo z'u Burundi bicamo rero izishika kuri 5 abandi bakaba baje guhunga. Ni mu gihe by'umwihariko ahanga rero ari ikindi gitero gikomakomeye cyane by'umwihariko cyongeye ko hibasira muri uno mwaka mu gihe hari hasanzwe n'ubundi haravuzwe ibindi bitero bikomakomeye cyane ariko kandi bikaba bivuga ko rero bari bamaze kugenda barafata gahunda igendanye no gushaka kwigarurira cyangwa se ibigendanye no kugenda gufata cyane ibigendanye no gufata by'umwihariko ahasanzwe harakorera CNDD-FDD ariko bikaba bitaje kugenda birabakundira kuko bikomeje kugenda biribonekeza. Turaza kurabira hamwe kandi amakuru akomeje kugenda aravuga cyangwa se amakuru akomeje kugenda aratangazwa aho by'umwihariko amakuru yihuta adafise ivumbi avuga yuko ngaha muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi abantu bongeye kugenda baranyuruzwa ku buryo bukomakomeye cyane ndetse by'umwihariko tukaba turaza kugaruka ku bikorwa bimwe na bimwe by'imbonerakure aho bamwe bakomeje kugenda baravyamaganira kure. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe kandi yaje kugenda arashimangira yuko rero by'umwihariko biragaragarira buri umwe wese ibigendanye no kuba rero igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo gikomeje ibikorwa bigendanye by'umwihariko n'ubusuma ndetse no kugerageza by'umwihariko kutumvikana ndetse no kudashyigikira gahunda z'ibiganiro zimaze imisi ziribonekeza. Mu gihe bariko rero by'umwihariko bari bakubutse mu nteko rusange ya ONU imaze imisi irabera ku cyiciro gikuru rero cyo mu muryango i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika icakora havugiwe amakuru menshi cyane nk'uko byaje kugenda biragaragara aho Bwana Tshisekedi yaje kugenda by'umwihariko aragerageza ndetse by'umwihariko aranatangaza neza ko yoba yiteguye 5 gushira umukono ku masezerano ashobora kuzozana amahoro hagati y'impande zombi nk'uko biko biratangazwa.
turabaha ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu muri kino gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ku igerekerezo ya 27 kwezi kw'icenda umwaka wa 2024 nga kuri Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane yihuta aragaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Abatwumviriza kandi muherereye mu bindi bice bigiye bitandukanye turabahaye ikaze, usibye abatwumviriza bari mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, abari mu bihugu bimwe na bimwe nga ku mugabane wa Afrika canke mu karere k'ibiyaga binini, ari mu bihugu by'ababanyi harimo u Rwanda, Congo, Uganda ndetse n'abatwumviriza bari Tanzania ndetse na Kenya, turabahaye ikaze mwese. Hari abatwumviriza kandi bari ku mugabane w'Uburaya, Asia, Australia, Amerika ndetse n'andi hose, turabahaye ikaze by'umwihariko aho tugiye kurabiramwe amakuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa. Nimba ari ubwa mbere usanga rero kuri mbonesha kure ya channel yanyu byonda kwanditse sabone kugira ngo ucuraronka amakuru n'ibiganiro byacu tubandanye kugenda turabashikiriza. Mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka hari kwigerekerezo 2025 by'umwihariko nibwo haje kongera kumvikana igitero gikomakomeye cyane ahangaha by'umwihariko muri komine ya Buringa hasanzwe harabarizwa n'ikicaro gikuru rero cyangwa se asanzwe hari ibiro bya CNDD-FDD, bivuga ko rero hoba haratiwe na bamwe mu bantu badashaka ubutegetsi. Amakuru kandi akomeza kugenda aradusumira muri kano gatondo azindutse aremeza neza yuko rero umuhari w'ingabo udashaka ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye muri kino gihe rero ariko waje kongera gutera ibindi bisasu biremereye cyane, ndetse bukaba baje gutera hari hasanzwe hari position y'ingabo z'u Burundi ngaho muri kano gace muri komine Gihanga muri Bubanza, bakaba baje kugenda baratungura intwaza ngabo zikomakomeye cyane z'u Burundi bicamo izishika kuri 6 mu gihe amakuru adusumira avuga kuri ruhe ubushize barashe izishika muri 4 abakomeretse, hakaba hamwe rero bamwe bakomeretse abandi baza kugenda barahunga ndetse baza kugenda barakurikiranwa bararaswa amabombe ku biro bikuru rero by'ishaka riri ku butegetsi CNDD-FDD, hakaba hongeye kugenda harasamburwa, hakaba by'umwihariko hanapfiriyeyo n'abapolisi bashika muri 4 nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Haguye kandi abari mu mbonera kurezika kuri 24, hakaba hapfuye kandi abandi basivile batari bamenyekana, hakaba hari n'abandi bagiye barakomereka. Ibi bitero kandi bije mu gihe by'umwihariko bamwe batari kubarishimira ibigendanye no kongera kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu kwa Evariste Ndayishimiye, mu gihe bavuga ko rero by'umwihariko ibintu bishobora kuzamera nk'uko byabaye ubwo bamwe rero biyamirizaga ikiringo ca gatatu cy'umuhisi Petero Nkurunziza. Hari bamwe batajya umunwa bakagaragaza neza ko rero CNDD-FDD ikomeje kugenda ibarambirana, abavuga ko rero atakintu na gitoya yigeze irabagezaho. Ibi ngibi rero by'umwihariko akaba ari bimwe mu bintu bikomeje kugenda biratuma hashobora kuzagaragara imvururu nga muri ano matora yimirijwe umwaka uzana yandi azakurikira. Ni mu gihe kandi bamwe bashimangira bakavuga ko rero bitumvikana uburyo CNDD-FDD canke abanywanyi ba CNDD-FDD aribo bakomeje kugenda bariganza mu kanama canke se by'umwihariko mu bayobozi bashinzwe gutegura amatora nga muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ibi byose akaba ari bimwe mu bintu bikomeje kugenda by'umwihariko akaba ari bimwe mu bintu bikomeje kugenda biratuma basaba ndetse baranagaragaza neza yuko by'umwihariko ibikomeje kugenda biraba byose byohagarara, ndetse na General Major Evariste Ndayishimiye akaba yoreka ubwo busuma ndetse akaba yoreka ibigendanye no gukomeza kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Bamushinza kandi kuba akomeje kugenda by'umwihariko ari gwidzaho imitungo ariko arazamura ama etage menshi cyane nga muri kino gihugu c'u Burundi, ndetse bamwe bakaba batajya umunwa bavuga ko rero by'umwihariko igihe azaba yaravuye ku butegetsi bishobora kuzamurwa nabi nk'uko biriko biratangazwa. Ni mu gihe kandi by'umwihariko hari amakuru avuga ko rero inzego zijejwe umutekano zikomeje kugenda by'umwihariko zirakora iyo bwabaga kugira ngo by'umwihariko habashe kurabirwa hamwe rero uburyo ibikorwa bigendanye n'umutekano muke rero byohagarikwa, ariko kandi amakuru yihutsa adafise ivumbi akaba ariko ashimangira avuga yuko by'umwihariko ahashobora gukomeza kwibasirwa n'ibitero bikomakomeye cyane, mu gihe amakuru yihuta avuga ko by'umwihariko hamaze n'iminsi haratoragurwa ibisasu bigiye bitandukanye mu bice bimwe na bimwe nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ni mu gihe rero by'umwihariko no hafi ku kirimba cy'umukuru w'igihugu naho haherutse gutoragurwa ibindi bisasu ibyaje kongera gutuma rero by'umwihariko nga muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi cyane cyane hafi n'igisagara ca Bujumbura hakomeza kugenda by'umwihariko hatera impungenge abanyagihugu, bakaba bashimangira ko rero baba ariko barategwa ubwoba
n'ivyo bisasu cane dore ko ari ivyo mu bwoko bwa rokete bisanzwe biraraswa hifashishijwe imbunda yo mu bwoko bwa RPG nk'uko biriko biratangazwa. Icyariko bivuga ko rero intwazangabo zishinzwe gucongerera umutekano General Major Evariste Ndayishimiye n'abandi bategetsi bakuru ngaho mu gihugu cacu c'u Burundi bakomeje kugenda baraba amaso cyane. Abanyagihugu biyamiriza rero ubusuma bakorewe na Buramatari basaba gusubizwa amahera yabo ni intara ya Rumonge ngaho mu gihugu cacu c'u Burundi. Mu gihe haraye habaye ibirori byo kwinjira ibiro bishasha by'intara ya Rumonge, abanyagihugu rero bashikiriza ko rero bari bamaze imisi basabwa rero amahera yo kugura umwambaro bari kwambara rero ariko basanze basasanze umwambaro waraguzwe n'amashirahamwe rero by'umwihariko yafashe mu mugongo ivyo birori nk'uko biko biratangazwa. Nk'uko babishikiriza ibiro rero by'intara irongowe na Leonard Niyonsaba rero byategetse abanyagihugu rero kuriha ashika ku bihumbi amajana ane rero ashika ku bihumbi ashika ku bihumbi 40 rero by'umwihariko ku mupira wa Lacoste, ashika ku bihumbi 31 rero kuri t-shirt ndetse n'ashika kuri 15 by'umwihariko ku ngofero, ariko abanyagihugu barishe ayo mahera rero si bose baronse iyo mipira, n'abaronse iyo mipira rero byahavuye bimenyekana yuko rero yatanzwe n'amashirahamwe yari yafashe mu mugongo ivyo birori by'umwihariko. Aha rero twovuga nk'ishiramwe Savonora, Ibanyi, Bankobu ndetse na Sekadamu nk'uko rero biriko no kuri iyo mipira biratangazwa. Gushika ubu ngubu rero by'umwihariko abanyagihugu basaba yuko basubizwa amahera yabo kuko rero byagaragaye ko rero ari ubusuma bwari bwateguwe na Buramatari by'umwihariko wabo rero Naridi Niyonsaba nabo basangiye amabanga yo kurongora iyo ntara. Abanyagihugu kandi bashikiriza ko Buramatari yateguye ubusuma rero bukabije bw'amahera rero aho aherutse kunguruza compte shasha by'umwihariko mu banki ya Banku ifise nimero nimero 183734 iyi konte rero by'umwihariko Buramatari yavuze ko ariyo izocaho rero amahera y'iterambere, aca ayiha rero abaterereye ibirori byo kungurura rero ibiro by'intara nk'abadandaza, amashengero, abadiaspora ndetse n'abandi kugira ngo bayicisheho rero amahera iyo konte nyine ngo ni nayo rero yacishwaho ayo mahera y'iyo mipira, izo ngofero, amashati n'amatisheti. Buramatari by'umwihariko yuguruje iyo konte nshasha yo mu gihe rero hari indi y'intara isanzwe iri mu banki ya BCB ifise nimero 211,333 mu matohoza rero twabashije kugenda turakora biragaragara rero ko rero amahera yose yaciye kuri iyo konti nshasha ari amahera rero agiye kunyuruzwa na Buramatari, kuko rero n'amahera yakoreshejwe mu birori hari igice rero cyayo cyavuye muri ayo mashirahamwe yafashe mu mugongo ivyo birori. Abanyagihugu rero bakaba basaba rero bashimitse ko rero haba umugwi ucungera amafaranga yose yaciye muri iyo konti nshasha yinguruwe vuba rero na Buramatari nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Usibye ibingibi kandi by'umwihariko biravuga ko imbonerakure zongeye kongera zirakora ibara ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi mu gisagara ca Bujumbura. Hakaba hariko haravugwa ko rero by'umwihariko hari umwe mu banyeshuri biga mu kaminuza atari yomenyekana neza imyirondoro yiwe, bivugwa ko rero by'umwihariko yaba yaje kugenda aranyuruzwa, ndetse batari bakeya bakaba bakomeza kugenda bashimangira ko rero by'umwihariko imbonerakure zikomeje kugenda zirakora ibara ndetse n'ishano ngaha muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi. Akaba naho rero bahera basaba General Major Evariste Ndayishimiye kuba yokora ibishoboka byose kugira ngo by'umwihariko abashe kuba yokuraho ibigendanye n'imbonerakure ndetse ibikorwa byazo byose bibashe ko byohagarara. Icakora bikaba bivuga ko rero uyu mugabo nawe ibyo ngibyo atabikozwa, mu gihe avuga ko rero imbonerakure ari bamwe rero mu bamufasha gucungera umutekano w'abanyagihugu nk'uko amakuru akomeza kugenda by'umwihariko nk'uko bikomeza kugenda biragaragara. Twongere twerekeze mu makuru kandi akomeza kugenda by'umwihariko akomeza kugenda aravugwa mu bikomeje kugenda biravugwa hirya no hino ku isi, cyane cyane ku mutekano
ngaha mu karere k'ibiyaga binini cyane. Abakuru b'ibihugu byo ku mugabane wa Afurika rero banenze imikorere y'akanama k'umuryango w'abibumbye kajejwe umutekano ku isi basaba ko rero kovugurirwa byihuse. Iki gitekerezo kagitanze mu kiganiro mpaka rero cy'inteko rusange y'uyu muryango yateraniye ku cyicaro cyayo gikuru rero i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Washington. Aka kanama kashyizweho rero mu Kwakira mu 1945 hashize rero igihe gito rero intambara ya kabiri y'isi rero irangiye kugira ngo kagere karafata ingamba zigarura amahoro n'umutekano aho byahungabanye canga se zikumira aho bishobora guhungabana. Ubu karagizwe rero n'ibihugu bishika muri 15 birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubushinwa, Uburusiya, Ubwongereza ndetse n'Ubufaransa. Bifitemo rero imyaka ihoraho rero n'ibindi bihugu 10 bidafise imyaka ihoraho birimo rero Mozambique, Sierra Leone, Algeria byo muri Afrika. Bitewe nuko rero igihugu gifite rero umwanya uhoraho rero muri aka kanama cya gifise ijambo rikomakomeye cyane mu mategeko mu mutekano w'isi, kuko rero kiba gifise ububasha bwo gutesha agaciro imyanzuro yafashwe by'umwihariko n'ibindi bihugu. Abakuru by'umwihariko abakuru rero b'ibihugu bya Afurika baragaragaza yuko rero umugabane nawo ukwiriye kugirwamo byibuze imyanya ihoraho ishika muri 2. Umunyamabanga mukuru rero wa ONU Antonio Guterres muri Kanama mwaka wa 2024 yaragaragaje ko Afurika ikwiriye kugiramo imyanya ishika muri 2 kubera impamvu zishika muri 2 z'ingenzi: kuba ibihugu rero byayo byinshi cyane byugarijwe n'intambara ndetse no kuba itanga umusanzu ukomeye cyane mu kugarura amahoro n'ituze hirya no hino. Perezida wa Ghana Nana Akufo-Addo kuri uyu 25 Nzeri umwaka wa 2024 yaragaragaje ko akanama ka ONU gashinzwe umutekano gakwiye rero kuvugururwa kuko rero ntacyo gakora rero ku bibazo by'umutekano byugarije isi. Yarabwiye perezida w'inteko rusange ati: "Bwana Perezida, intambara irakomakomeye cyane hagati y'Iburaya, Loni isa naho rero by'umwihariko idashaka canke idashobora kugira icyo rero ikora kubibera muri Ukraine muri ibi bihe, kandi Ghana yari mu kanama gashinzwe rero umutekano yaba umubya rero uko ubufatanye dushaka rero kugeraho binyuze muri Loni bushoboka gusa iyo abafise ijambo rikomeye cyane bavyemeye." Perezida William Ruto Samuel rero wa Kenya kuri wa 26 Nzeri mwaka wa 2024 yaragaragaje ko rero uburyo ibihugu bihagarariwe mu kanama ka Loni rero gashinzwe umutekano bubangamiye ingamba zo kugarura amahoro n'ituze mu rwego mpuzamakungu. Yaragize ati aka kanama rero by'umwihariko nk'uko bikomeza kugenda biravuga, yaragize ati aka kanama karakora ntigashingiye rero kuri demokarasi, karaheza ntigakurikirana rero by'umwihariko inshingano, gatwaza igitugu kandi by'umwihariko kandi karijimye urwego ruheza rero ibihugu 54 bya Afurika bifise abaturage bashika miliyari 1.4 mu gihe rero kemerera igihugu kimwe rero gutesha agaciro ibyemezo by'ibindi bihugu bishika ku 153. Ntabwo ibyo bintu byori bikwiye. Uyu mukuru w'igihugu kandi ca Kenya yarasabye bagenzi biwe by'umwihariko ibishoboka byihuse kugira ngo rero aka kanama kavugururwe mu buryo rero Afurika izabonamo rero imyanya ihoraho, katazongera kugira rero ibihugu gaheza kandi kagakorana mu mucyo. Perezida wa Repubulika rero ya Central Africa Faustin Archange Touadera yagaragaje ko impamvu urwego rwa ONU rero rushinzwe umutekano ruri rero ku gitutu ari uko rero rudatanga ibisubizo kubibangamiye umutekano w'isi ndetse no mu karere muri rusange. Bwana Faustin Archange Touadera yaragaragaje ko kandi impamvu zatanzwe zo kuvugurura imikorere y'aka kanama n'ingingo yo gutesha agaciro rero imyanzuro n'ibindi bisigaye rero zikwiriye kwitabwaho, Afurika rero igahabwa imyanya ihoraho. Perezida wa Ramaklawana wa Seychelles yaragaragaje ko amavugurura rero mu kanama ka ONU gashinzwe umutekano ari ngombwa kugira ngo Afurika rero ive mu karengane imazemo igihe kirekire. Ati igihe kirageze rero by'umwihariko ngo hakosogwe akarengane Afurika yanyuzemo inshuro nyinshi cyane kugira ngo imyanya ihoraho rero muri ubwo rwego rw'ibanze rwo kubungabunga amahoro n'umutekano nabyo ni ngombwa cyane. Perezida Lazarus Chakwera rero wa Malawi, Brigadier General Brice Clotaire Oligui Nguema
wa Gabo ndetse na Ngolo Mbumba wa Namibia ndetse nabo bagaragaje yuko aka kanama kamaze imyaka ishika hafi 79 gakwiriye kuvugururwa kugira ngo gakorere by'umwihariko mu nyungu rusange nk'uko biko biratangazwa. Abategetsi benshi rero by'umwihariko baje kugenda baragaragaza ndetse by'umwihariko baranashimangira ko bakomeje kugenda barakora ibishoboka byose kugira ngo ibyo bikorwa bibashe kuba byokegwa cyangwa byojya mu buryo. Mu nyuma y'uko kandi hakomeje kugenda harakorwa ibiganiro hagati y'impande zombi muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, hagati y'u Rwanda n'icyo gihugu ndetse na Angola, Bwana Olivier Nduhungirehe yasanzwe ajejwe iby'imigenderanire mpuzamakungu n'andi mpuzamakungu muri icyo gihugu c'abanye c'u Rwanda, yaje kugenda aragaragaza ndetse aranashimangira anavuga ko kandi by'umwihariko muri Kongo hakomeje kugenda haribonekeza ibibazo bikomeye cyane, ndetse akaba yaraje kugenda aragaragaza ndetse anashimangira yuko by'umwihariko ibintu bikomeje kugenda biravugwa cyangwa ibintu bikomeje kugenda biratangazwa ari ibintu biteye ubwoba. Dusubire mu masaha ari imbere turabira hamwe andi makuru akomeje kugenda aravugwa.